Koze. Ah, enn lefou pa tou la. Ki deroul, frer la? Explik enn kou. Eh la, an plas. Ki bon news to ena koumsa? News pena. Ki to kote ki bon ti? Kom dab, li avoy enn ti mesaz par si par la, enn ti lamour, kone ou. Touzour, wi. Sa koze sa. Ale, explik enn kou, frer la. Eh la, sa se enn ti kam, non, bann ane selman. Kisannla? Li sa pe lavi. Liniversite, li. Eh, non, non, mo kone sa. Ki li fer exakteman? Li etidian? Wi. Wi. Li etidian, selman li ankor kave. Li fer slam. Mari lanbians, hein, krwar mwa, mari lanbians. Sa bizin zwenn li enn kou, sa bizin ekout enn kou ki... Be, mo pe ale la, to va fer enn tour, mwa. Non, mwa, deza, mo pena roul mem la. Deroule? Wi, nou ale. Ale. Koze. Eh, ki pe dir, bro? Ki eta? An plas. Korek? Eh, to le depi kiler mo pe atann twa, tia? Ti la touzour nou zare toutan mo retar. Eh, mo dir ou, mari bel. Se mo prezan Jenny, avi, avi Jenny. Wi, korek. Ansante. Ansante. Wi, mo inpe de tou, to konpran, desine, sa bann zafer. Me ena linpresion mo trouv twa. Non, parski to, twa, non? Wi. Wi, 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 wi. Bon, mo konn li antan ki artis, to. Bon, eh, le monde est petit. Le monde est petit. Non, me anfet, Jenny, li pena rol, li pe kas enn koz. Wi. Li konn twa. To pa interese prezant enpe ki to fer, sa? Eh, wi, pa ti mal, to dir. Wi, normal, mo interese. Pa kas enn koz laplas, lega? Normal. Eh, ale. Normal. Dakor, ale. Sinon, avi. Donk, la, nou lor laplaz Pointe Sab, Ti Lak. Nou pe panse lor baz la. Ben, fransman, pou mwa, baz la, mari mazik, man. Mistik, trankil, apresie. Wi, lanbians, non? Ena enn serenite, ena enn kalm, ena enn douser. Rant dan enn trans. Rant dan enn trans. Ena tou isi, ena so ti violans, ena so lamour, ena douser, vag. Wi, mari to. Ena ki mo apresie, mwa. Kan vag la kraze, li koumadir ena enn kadans. Wi, non. Ena enn kadans. De lwin, li ena so kadans. Ya, man. Wi, me sinon, wi, prezant Jenny inpe, kisannla to ete. Wi, be... Atann sa avek inpasians. Ben, an gro, Jenny, savedir, primo, mo etidian sosiolozi a Liniversite de Moris. Korek. E, bon, kouma to'nn dir taler la, mo inpe artis, mo desine, mo slame, e defwa santer. Oh, wi. Eh, dan mem kategori alor. Inpe, inpe, inpe rastaman, inpe reggae man, to konpran. Mo, ofet, mo melans tou kiltir ki ena, hippie, rastafari, kote Shiva, ouais, de Roman, tou seki reprezant lape, se mwa. Donk, mo stil, lasinplisite, to konpran. Me an gro, ala, avi pou twa. Bon, to enn all-rounder, bizin dir. Ouais, inpe all-rounder. Kom met twa ladan. Inpe all-rounder. Serye. Dan lavi, to bizin trase. Me, get sa, Avi. To pena enn ti slam to kapav net prezant nou? Eh, wi, ta fasilite, fasilite. Mwa, to pe fin, to pe tarde, mwa, mo pe fin. Nou pe anvi tann sa avek inpasians. Fasilite, fasilite. Me, an mem tan, ti baz, net prezant nou sa, ti pou mari serye. Koumsa, lodians personaz osi kapav kone kisannla Avi. Pena problem, frer, respe. Big up. Big up. Mo la devan twa, mo santi mwa lour. Wi, mo ena tro boukou pwa, mo ankor pe rod lamour. Lamour pou kontan momem. Mo ena regre, regre pou bann leker ki mo'nn kase, bann dimoun ki mo'nn brize, san ki momem realize. Mo pe rod kouraz, kouraz pou avanse, parski mo pe rant dan laz, e mo touzour pa pe kone dan ki sime mo bizin rantre. Mo rod inpresione, fer mwa vinn enn dimoun ki mo pa ete, zis pou kapav fonn mwa dan sosiete, ek santi mwa aksepte. Me pa sa kalite dimoun la ki mo ete. Wi, mo bien pli konplex, mo krwar dan destine, enn destine ki pa pe realize. Me zordi mo la, mo anu, wi, sa mo vre teni. Mem si mo perdi, mo touzour pe rod enn sali. Twa si to kouma mwa, mem si to pa pou avoue, enn moman dan to lavi, twa si to ti parey. Aswar, twa si to pa ti pe gagn somey. Zegwi 3 er fini pase, to lizie touzour pa ti ankor ferme, kapav to'nn plore, oubien to'nn sey priye Bondie, to'nn sipliye pou ki sa soufrans la arete. Trwa semenn fini pase, nanye pa finn sanze. To panse kouma kan to ti tipti, lavi ti bien pli zoli. San traka dan lebra to mama, nanye pa ti kapav atenn twa, to ti an sekirite gras a proteksion to papa. Me asterla tou diferan, to touzour pe sey konpran kifer tou pa kouma bon vie tan. Selassie I, Jah Rastafari, Om Namah Shivaya. Sinon, Avi, mersi boukou pou sa partaz la. Fransman, mari zoli, mari planan. Johnny, ki to panse, man? Mwa, enn sel zafer mo ena pou dir, fransman, mersi pou sa dekouvert la. Mesaz la, pwisan. Mersi, sa fer plezir. Wi, asi mo ti a kontan kone depi kan to'nn lans twa dan slam, e osi, ki'nn ankouraz twa pou fer slam ziska zordi? Tou. Deryer sa, ena boukou dimoun. Mo'nn koumans slame an 2016. Wi. Mo ti pe pas dan bann problem emosionel, familial, to konpran. E sel zafer ki mo dir ki'nn sak mwa depi dan depresion, se lekritir, to konpran. Donk, mo kas enn poz dan mo lasam, larm pe koule, enn plim dan lame, kaye lor latab, mo koumans ekrir. To konpran. E bann dimoun ki'nn mari soutenir mwa, se bann kamarad liniversite. Anfet, tou bann kamarad artis. Joël Bignou, Jason Maurice, Alvina Maradou. Wi, Alvina, wi, nou tande. Wi. To konpran. Donk, bann la ti la pou soutenir mwa, soutenir mo lar. Mo rapel, alepok, kan mo ti fek koumanse, fek koumans ekrir, tou ti zafer mo ekrir, mo avoy zot enn voice note, to konpran. Bann la dir mwa, to bizin perseverance, to bizin perseverance. Fer zot teste, fer zot ekoute, fer zot Ayla, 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 fer goute. Fer goute. To konpran? Me sinon, mo frer, dir mwa enn zafer, twa. Ki to bann mazer inspirasion? Apar to pe dir nou to'nn koumans dan bann staz kot to pa ti tro bien, se ti to sel ranpar, si mo pe konpran. Me apar sa, ki inspir twa pou ekrir? Ofet, antan ki slamer, mwa, mo bi se pas enn mesaz. Sa, se enn bann slam bien resan. Me bann slam ki mo ti pe ekrir avan, li koz plito lor lanatir, to konpran. Polision, destriksion. Seki lom pe fer anver lanatir, mo ti pe ekrir lor la. E, ofet, mo pa ti dakor, to konpran. Mo pa ti tro dakor seki pe arive. E to ankor pa dakor? Mo ankor pa dakor. Mo ankor pe lager, mo ankor pas enn bann ti mesaz, enn bann ti video ki mo fer lor Facebook. To konpran? Me la, la, sa mem. Donk, ena ankor boukou bann zafer mazer ki mo dir ki pous mwa pou fer li. Wi. To konpran? Kouma bann problem santimantal ki boukou dimoun pas ladan, me personn pa rod koze. Bien sir. Me kifer nou pa la pou devwale. To konpran? Me nou ena enn bi an komin, anfet. Si mo ekrir, nou dot, si kontign, mo dir, bann portparol, bann dimoun ki pa kapav exprime, ki pa kapav koze. Vwala, se sa. Boukou dimoun, zot ena enn lide an tet, me zot pa rod vinn de lavan, zot pa rod vinn, anfet, zot pa kone kouma pou koze. Se akoz sa ki mo mari apresie sa koze personaz. Personaz ki la pou montre twa ki to ete twa. To konpran, antan ki artis, antan ki om. Plezir tann sa. Enn plezir. Mersi. Enn plezir pou ki zot la pou mwa. Pou ki zot kapav fer mal de lavan. Ant artis, sa, se fini noumem. Yeah, man. Sa ki vinn. Respe, respe. Non, me selman, personelman, enn talan, nou konn pa mwa ase lontan. Ah ouais. Mo apresie enn zour, mo vini dan bar, nou tann dan lasenn, to prezant seki to ena. Parski enn zoli mesaz ki to pase, to veki, par lasoufrans, to enn mesaz anver lom, lanatir, sa li zoli, trouve ki ankor ena dimoun koumsa. Mesaz de la réalité de la vie. Materyel, li inevitab. Sa li vre. Me toutfwa, resours natirel, li minim, e nou bizin konn valorize, e nou sir ki to dakor. To ena 100% rezon, frer la. Mo pa pou dir twa, non, nou pa pou koz plis lor la. Me nou kone psichikman ki pe deroule. La traverse. Yeah, man. Koneksion la an plas, koneksion la for. Ouais. E sinon, avek plezir, zordi to'nn aksepte vinn lor nou emision pou rakont nou kisannla Avi Bokhoree. Mersi. Etidian e enn slammer d'une profondeur. E mo pou dir twa enn koze, sa slam la, se inspire par enn kamarad ki apel Brian Vaidelingum. To konpran, Brian, si to pe ekout sa, peace and love, man. Gro respe, amour pou twa. Special Yann God sa. Yeah, man. Touche, silvouple. Ah, to konn li. Ouais. Enn zanfan Kasi sa. Zanfan Kasi. Ah, zanfan Kasi? Yeah, man. Eh, oui, oui. CV ble. CV ble. Donk, sa mesaz la dedikase pou li, spesialman. To konpran? E la. E mersi, zot amenn mwa sa bazar. Mwa ki kontan dekouver Moris, zot fer mwa dekouver enn plas. Welcome dan Ti Lak, mo frer, ninport ki ler to kapav arive. Eh, bon, premie fwa mo vinn la, mo dir fran, mo la. Mo rant la, mo vinn la, mo get sa. Wa. Zafer la, bel voltaz, zafer la, misie. Yeah, man. Mersi boukou. Non, mersi a zot. Mersi a zot. Plezir. Mersi. Sa enn kote ant nou, sa. Seki kone, kone. Sinon, zordi, se ti enn plezir nou prezant zot Avi Bokhoree, le premie epizod Personaz. Donk, Johnny. Bon, Avi Bokhoree, se enn artis ki ena plin talan, li slammer, santer osi, e osi, ben, li ena boukou talan, li ena boukou pou li montre ankor. E sa, se te le premie epizod de Personaz. E nou pou revinn ankor, Islam. Avek boukou diferan artis, diferan talan dan zot model, dan zot prop liniver. Aster la, zis follow. Aster la, man, Personaz, li pou vini, li pou fer twa gagn kouran, enn ta voltaz. E sa bann zenes la, bann la pa pe kas bataz. Bann la pou fer twa eklate, ou a dir loraz. Se la isi, ay. Apre, pa bliye, follow nou lor Instagram, YouTube, Facebook. Peace. À bientôt. Koupe. Dekale. Koupe, koupe, dekale. Koupe, koupe, dekale. That's a wrap, baby!